Цул тӀаьхьа ялхалгӀа: العصا واليد لموسى عليه السلام. Муса-пайхамарна куьг а, Ӏаса а. АллахӀа цунна делла долу муӀжизатех дара иза. Муса-пайхамар, цуьнан дийцар вай хӀинца ма хьахадара, юьххьера дуьйна чекхдаллалц хӀора пайхамарийн кхуза хьахийна волчу пайхамаршийн дийцарш дийца вайна кху юкъахь меттиг ца болу. Цундела кхузахь хьахийна долчу цу муӀжизатах хӀоьттина йолу меттиг цу гонахьа тӀера дӀадуьйладелла хьахор вай. Муса Мадьянехь 10 шо доккхий, юха шен доьзал а оьций, шен махка юхаван вуьйла. Иштта схьавогӀуш новкъахь чӀогӀа шийла, Ӏаьржа буьйсанна схьавогӀуша, цхьана геннахь цхьа серло го цуьнан. Цу серлонах бӀаьрг кхетий, шен доьзал охьаховшабой, хьанна хаьа цигахь дерг хӀун ду ца хаьа, тешаме хьал ду, дац, цундела уьш эцна тӀе ца воьду-кх Муса. Шен доьзал эцна тӀе ца воьду-кх, шен доьзал тешабе меттехь Ӏад буьтий, ша хьажа воьду. И ду нийса долуш долу хьекъал, нийса болуш болу некъ. Цхьаберш санна, доьзал а оьций, тӀам юккъе дӀавоьдуш ца хуьлу. Доьзал кхерамалле кхуьйсуш ца хуьлу. Кхерамалле долуш долу хӀума шен доьзале тилпош тӀаьхьа лелош, шен дагахь ша ларлуш волуш. Кхерамалле долуш долу хӀума шен доьзале леладойтуш, ша ларлуш верг хилла. Шен дагахь доьзална тӀе кхочур бац, я цаьрга хӀума эр дац, цаьрга хоттур дац, цаьргахь гучудер дац олий, деш ма дай иза, амма Ӏовдалалла ю иза. Нийса некъ бац иза. Хьекъале, хьикмате хӀума дац иза. Даций, цу тайпа дерг лелийча, хийла тӀаьхьалонаш гина-кх вайна. Мусас ца дира иза цу тайпа дерг. Доггахь гуш серло ю. Хьанна хаьа цигахь берш муьлш бу? Уьш зуламе нах бу, цара хӀун дийр ду? ХӀун дагадогӀур ду царна? Цундела шен доьзал тешаме меттехь Ӏад битина, аша кхузахь собар де, ша доггахь хӀун ду хьаьжжина. Цигара цхьа цӀе кусок яллой хьожур ву ша. ТӀаккха дохдала, серло хила дика хир ду вайна, олий, шен доьзал тешаме меттехь охьа а ховшабой, ша цу серло агӀор дӀаволало Муса. Цига тӀекхочуша кхайкхар хеза Мусана: «فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى». ДӀаяккха хӀинца хьайн ши мача, хьо езачу боьри чохь ву, олий. Когара мачаш дӀаяха, мачаш царний схьавогӀу меттиг яц хӀара. Езачу меттехь ву хьо хӀинца, олий. ХӀоккхахьа тамашийна дерг. Латта тӀехь вара Муса. Вуьшта аьлча, кху дуьнен чохь вара-кх иза. Кху дуьнен чуьра еза меттиг яра-кх иза. Цу меттехь, езачу меттехь ву хьо хӀинца, дӀаяха хьайн когара мачаш аьлла, Муса-пайхамаре омра дина, когара мачаш дӀаяхийтира АллахӀа. Ткъа вай пайхамар кху латта тӀехула йолчу ворхӀе стигалан тӀехула хьала а ваьккхина, шена герга дӀа а вигина, ялсамани чухула а лоьлуьйтуш, иза а гойтуш цуьнан, АллахӀа лелийтира вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма когара мачаш дӀаяха ца элира цуьнга. Шен мачаш царна хьалавигира иза, ворхӀалгӀа стигалла а, цу хӀора стигаланашкахула а шен мачаш царна дӀалелийра вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муса-пайхамаре санна, дӀаяха хьайн когара мачаш ца элира. Вай пайхамарца болчу лараман, вай пайхамар меттиг цу Далла гергахьа гуттар лакхара хиларна дара иза. Иштта дӀаяккха хьайн когара мачаш, езачу боьри чохь ву хьо, олий, Делера кхайкхар хезий, дӀайоху Мусас шен когара мачаш. ТӀаккха Муса дерг хӀун ду хьолах кхеташ вац. Мусана юха хеза, и хьан карахь ерг хӀун ю, хӀай Муса, олий. Ӏаса ю хӀара шен карахь. Иштта шен тӀетевжаш а, шен жа дажош а лелош, Ӏаса ю хӀара шен. Охьакхосса хьайн, Муса, тӀаккха. Охьакхуссу, охьакхоьссича, цунах йоккха текхарг хуьлу. Дукха йоккха хуьлий, инзар йоккха текхарг хуьлий, дӀахӀутту Муса, кхералой, Ӏадавой, дӀахьоду. АллахӀа кхайкхар до: «لا تخف, ма кхера. Ма кхера, элчанчий суна гергахь кхера оьшуш бац. Кхера хьашто яц, ма кхера, Муса. Хьаэца и Ӏаса хьайн. И ша ма-ярра юханехьа дӀахӀуттур ю хьуна». Хьаоьцу Мусас, ша ма-ярра Ӏаса хуьлий дӀахӀутту. Хьайн куьг чета доллахь, чета а доьллина, арадоккху, лепаш хуьлу. Цецволу Муса юха а, шен хилларг хӀун ду ца хууш. Юха а чета долла хьайн куьг, юха а чета доьллина арадаьккхича, ца хуьлу лепаш, ша ма-дарра дӀахӀутту куьг. АллахӀа олу тӀаккха: «Иштта и ши билгало ю хьуна. И ши билгало ю хьуна, и ши билгало эций, хьан доло ФирӀавнан тӀе а гӀой, цуьнга дӀакхачаде. فإنه طغى, и генаваьлла иза. Дукха генаваьлла иза. Дукха зуламаш кего ваьлла иза. ДӀакхачаде цуьнан хьайн Делан дин, дийца цуьнан вало», олий. Мусас олу: «Ва ша муха гӀур ву цуьнан тӀе, ша цигахь стаг вийна, араваьлла лелаш ма ву ша, цара ша вуьйр ма ву». АллахӀа олу: «Ма кхера, хьайга бохург кхочушде». ТӀаккха Мусас доьху: «Ша маттан толкха а ву, къамелан говза а вац. Шен царний шен ваша ваийтахь шена. Шена тӀетевжийла хир яра цуьнах. Шен ваша ХӀарун ваийтахь шен царний, пайхамар вуьйхьа. ХӀарун мичахь ву? ХӀарун газа 10 шо ма даьлла. ХӀара Мадьянехь ма ву стаг вийна ведда лелаш. 10 шо ма ду хӀара кхуза кхин юхаваза, шен да-нана газа а, шен ваша ХӀарун газа а. Ваийтахь шен царний ХӀарун вехьа, ша санна элча». АллахӀа жоп ло цуьнан: «Ша санна пайхамар вехьа. Элча ца во ХӀарунах, пайхамар во». АллахӀа жоп ло: «Я пайхамар во ХӀарунах а, дика ду, дӀавало. فقولا له قولا لينا, дӀавало шиммо а, кӀеда дош ала цу ФирӀавне. لعله يتذكر أو يخشى, кхета там бу иза, я кхера там бу иза Делах», олий. И Дала тӀедиллина омра оьций, хӀара хӀинца шен цӀа кхаьчна а вацара, Мадинера схьавогӀуш новкъахь нисделла дара хӀара. ТӀаккха кхидӀа шен некъ чекхбоккхий, шен цӀа кхочу хӀара буьйсанна, шен да-нана, шен ваша, йиша долчу. Уьш чӀогӀа хазахетий, самукъадолий, марбетта луш кхуьнан, кхарна хӀара дийна ву, велла ву ца хууш, кхуьнах цхьа а хабар доцуш, хӀара араваьлла дӀавахана 10 шо хан яьлла Ӏаш болу хӀорш, хӀинца 10 шо даьллачу хенахь, хӀара схьавеана, схьахӀоьттина, чӀогӀа гӀадбахана бохкуш хуьлу уьш. ТӀаккха оццехь олу цо шен вешин ХӀаруне: «Иштта Дала омра дина вай шега, ФирӀавнан тӀе гӀо аьлла. ТӀаккха ХӀарунас хьолехь олу, кхин ойла а ца еш, хьада вало тӀаккха. Вало тӀаккха, вуьйда вай шиъ. И цу вешех шена гӀортолла ехьа шена, шен вешех аьлла, дехнера Мусас. Ткъа цуьнан шен вешех гӀортолла муха хилара ги-кх вайна. Цигахь кхерам бу, цигахь вен там бу, ваккха там бу, ва ФирӀавнан къизалла, боьхалла, и дерриге дан дац. Муса дӀавоьдуш вуй, тӀаккха хьада вало, ша вогӀу, ша кийча ву, ваша иштта хуьлуш ву. КхидӀа цхьа а вац иштта хуьлуш верг. Цундела цу кепара къастийна аьлла а ду иза АллахӀа Къуръан чохь. Хьуна хӀуъа хилча, хьуна юххехь дӀа а ца волуш, хьуна гӀортолла хилла юххехь лаьтташ верг и цхьа ваший бен хуьлуш ван а вац. КхидӀа цу вешел дехьа мел верг, и верриге муьлххачу хенахь юххера дӀахада йиш йолуш ву. Цо хьо вицван йиш йолуш ву, цо хьох букъ тоха йиш йолуш ву. Цхьа кхерам тӀе ма беанехь, цхьа хьал ма нисделлехь, цо хьо Ӏадвита йиш йолуш ву. Амма вешо ца вуьту. И дара Мусас АллахӀе дехнарг а, хӀинца ХӀарунас кхочушдеш дерг а. Ва ФирӀавнан тӀе муха вогӀур ву, со ца вогӀу, со кхоьру, и дерриге дан дац. Муса ваха воллий ша кхеттачул тӀаьхьа, вало, кийча ву ваша, дӀаваха. ХӀуъа хуьлуш делахь, хьуна хилларг хир ду, вало. ДӀахӀоьттина вара. ДӀавоьду хӀара шиъ тӀаккха ФирӀавнан неӀаре. Ха дечуьнга хотту иштта ФирӀавнаца гӀуллакх долуш веана. Шуьш мила ву ФирӀавнаца гӀуллакх хилла? Аша хӀун дуьйцу? Хьан веа веанарг ФирӀавнан тӀекхочу ма ца моьтту шуна? Вало хьо, Муса ву веанарг. Дала ваийтина Делера элчанал дохьуш веана ву тхойша алахь, хабар дӀатохахь ФирӀавне. Вукхо чу а ведий, хабар дӀатоьхча, цецволий, и хӀун къамел ду, хьан валаве шиъ. Хьан чу вуьгу. Чу вигича, Мусас шен къамел доладо, иштта Дала ваийтина элча хилар довзуьйтуш. ФирӀавн цецволий: «Ва нах, хьо Муса, хьо кхуза Ӏийна дӀавахана волу, ас чохь кхиийна волу Муса, и вац хьо?» «Ву ша». «Хьо стаг вийна дӀавахана вац хьо?» «Ву ша». Делахь ша ца хууш дина дара иза. Ша галваьлла дина дара иза, стаг вен лууш вацара ша. ТӀаккха ша дӀавахар хилира, хьо ша вен воллий хиъча. Ша вен бохкий нах, шен кӀело я бохкий хиъча, цуьнан ваханера ша дӀа. Ша динарг лааман дина а дацара, я и дарх воккхавеш а вацара. Иштта нисделла дара иза. ТӀаккха кхин ца хуьлий даьлча, Мусас олу-кх: «ТӀаккха ша цхьа билгало гайтича», – олий. «ХӀун билгало ю хьан схьагайта?» Мусас охьакхуссу шен карара Ӏаса, цунах текхарг хуьлу, куьг чета а дуьллий схьадоккху, лепаш хуьлу. «ХӀан, дӀавала, бозбанчаллаш ма кегаде суна», – боху ФирӀавнас. «И бозбанчалла-м ша далор ду хьуна, иза и бозбанчалла тхоьгахь а ду. Цхьа де билгалдаккха, вай вовшах а кхетта, аса хьан бозбанчаллин дуьхьал бозбанчалла доккхур ду». «Дика ду, де билгалдоккху». Махкахь мел волу бозбанчалхой схьагулйо ФирӀавнас: «Шу толахь, шу шена уллернаш хир ду шуна, и стаг эшо везаш ву шуна». Чекхдаьлла, цхьа хала доцург ду. Хьагулбелла нах. «ХӀун ду, Муса? Ахьа охьакхуссу Ӏаса я оха охьакхуьссу?» Мусас: «Аша охьакхисса», – олу, хьагулбелла болу бес-бесара бозбанчалхош, шайн карара Ӏасанаш, машарчий охьакхуьссу, церах массерах текхаргаш хуьлу. Гонахьа мел болчу нахана гуш ду иза. Мусана а го иза иштта. Муса кхерало, юхаволу, Аллаха юха омра до: ма кхера, охьакхосса хьайн карарериг. Хьайн карарериг охьакхосса, хьажа цкъа хӀун хуьлу. Муса шен карара Ӏаса охьакхуссу. Цу Мусан Ӏасано цигахь мел йолу текхарг дӀаюа-кх. Цу Мусан Ӏасанах хилла йолчу текхарго цигахь мел йолу текхарг дӀа а юий, и цхьацца уьш дӀаюуш, йоккха хуьлуш, йоккха хуьлуш, шорлуш, ешча, инзаре йоккха хуьлий, и текхарг йоьдий, ФирӀавн шен Ӏарш тӀехь хиъна Ӏаш волуш, цуьнан хьалха а йоьдий, и шен лахара маччахьал лаьттах, важа лакхара маччахьал стигала дӀаирхдохуьйтий, и ФирӀавн дӀакхоллуш, цунна тӀаьхьо доккху иза. Дерриге эскар, ФирӀавн кхерийна, Ӏадийна, Муса, дӀаяккха иза, дӀаяккха ахь, и дӀаяьккхичхьана оха ийман дуьллу хьуна, олий маьхьарий довлий, Мусас шен Ӏаса схьаоьцу, цу текхаргаха Ӏаса хуьлу-кх. Вуьшта аьлча, и текхарг цо схьалаьцча, цунаха хӀинца и схьаэца, схьалаьцча, цунаха Ӏаса хили-кх. ТӀаккха-м дицдели ийман дуьллу бохуш дерг. Хьоллехь. ХӀо меттигахьа хӀинца ийман дуьллуш Далла сужуде эга и схьабалийна болу бозбанчалхой берриге а. Кхиболчу бисина нах ца дуьллу ийман, хӀокху бозбанчалхоша а бен. А бахьана цхьаъ дара. ХӀун дара аьлча, бозбанчалхочо лелош долу хӀуманаш дуй цуьнан белхаш? Уьш ша хьан бӀаьрг Ӏехош долу хӀуманаш ду, боккъал хӀуманаш дац уьш. Цо коьртах урс тоьхча, цо гайх чекх цхьаъ яьхча, цо иштта бес-бесара лелош долу, вайна девзаш, гуш, гина долу хӀуманаша, уьш ша хьан бӀаьрг Ӏехош, адам Ӏехош хӀуманаш ду уьш. Боккъал цигахь хӀума хилла дац. Коьртах урс латийна Ӏаш верг, боккъал коьртах латийна урс дац цигахь. Ӏехош цхьа хӀуманаш ду и лелош хуьлуш дерш. ТӀаккха хӀара охьакхиссина долу машарчий, Ӏасанаша церах текхаргаш хилла го юьстах лаьтташ волу хьуний, суний. Амма и хьавалийна 10 бозбанчалхо валахь, масала, цара охьакхоьссина йолу, хӀораммо охьакхоьссина болу муш, текхарг, уьш шаьш ма-дарра машарчий, текхаргаш дуй гуш ду царна. ХӀинца царна юкъахь хӀокху дуьххьарчо охьакхоьссинарг, шолгӀачо охьакхоьссинарг, царна вовший шаьш охьакхиссинарг, уьш шаьш ма-ярра уьш текхаргаш яций, уьш гуш ду царна. ХӀара юьстах Ӏаш волу хьуний, суний ю иза, текхарг ю аьлла тардолуьйтуш. ТӀаккха хӀокхара массара охьакхоьссинарш шаьш ма-ярра машарчий, Ӏасанаший гуш ю царна, юха хьа а веана Муса шениг охьакхоьссича, цуьнах текхарг хилла гуш ду царна. ХӀинца хӀокху хьолах дика кхетташ уьш а бен бац, и бозбанчалхой бен. Нахана гергахь ма хӀокхара охьакхоьссинарг, Мусас охьакхоьссинарг цхьатерра текхарг хилла-кх. Уьш цецбовла хӀума а дац хӀокхахь хилла. Цецбевлларш и бозбанчалхой бу. ХӀунда аьлча царна гуш ду, шаьш охьакхоьссинарг текхарг яций, Мусас охьакхоьссинарг текхарг юй. Шаьш санна бозбанчалхо и валахьарий, цо охьакхоьссинарг шайна иштта ша ма-ярра текхарг йоцуш, гур ярий кхеташ бу уьш. Цундела цо охьакхоьссинарг текхарг хилла шайна гуш хилча, уьш кхетта, хӀара бозбанчалла дац, хӀара Делан болх бу аьлла. ТӀаккха цара оццехь ийман дуьллу. ФирӀавнас хьолехь кхерам тосу: «Аса дойур ду шу. Аса дойур ду шу». Хьайна луъург дехьа. Ийман даг чу даханчул тӀаьхьа, Ӏакъидат дӀачӀагӀъеллачул тӀаьхьа, хӀинца хьайна луъург дехьа. Цхьаьллиг цхьа зе тхо юхатоха, тхо совцо хӀума дац. Хьайна, хьайн ка йоллург дехьа тхоьх. Байа бойу уьш ФирӀавнас. Ӏуьйранна бозбанчалхой хилларш, оццул боьха болх беш, Оццул боьха нах хилларш сарле шахӀидаш хилира. Амма меттехь дӀадолало дов тӀаккха. Дуккха бес-бесара зерашца зоь уьш АллахӀа. Делахь ца богӀу уьш цу дин тӀе. Йокъаллица, стоьмаш хӀаллакьхилийтарца, хих цӀий хуьлуьйтуш, хи чохь пхьидарчашца ва цӀознаш даржарца, нӀаьний даржарца, чӀогӀа дукха баланашца зоь уьш. И хӀора бала шайна тӀе мосазза богӀу. Мусан тӀе а богӀий, доьху цара, Муса, доӀа дай, дӀабаккхахьа хӀара бала. Ахь хӀара бала нагахь дӀабаккхахь, тхо ийман дуьллу хьуна оха. ДоӀа дой, Мусас бала дӀабоккху, шайн керстаналле юхабоьрзу. Йокъалла хӀутту, доӀа дой, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. Хи тӀедолий, хино хӀаллакбо, доӀа дой, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. Ялташ хӀаллакдеш, цӀознаш даьржа, Мусас доӀа дина, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. Пхьидарчий яьржа хи чохь, хи цхьадолчу меттехь пхьидарчий йолуш, Мусас доӀа дина, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. Хих цӀий хуьлу, Мусас доӀа дина, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. НӀаьний дой, дӀадехкина долу ялташ хӀаллакьхуьлу, Мусас доӀа дой, бала дӀабаьккхича, юха шайн керстаналле юхабоьрзу. Оцу кепара боьхалли чохь. Деха дӀадийцарш. Цу кепара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал ма-даккхара, Далла къинхетам бойла цу Мусах, ма чӀогӀа зийна-кх иза цу нахаца. Вай тохара дарсехь ма-дийццара, и АллахӀа къастийна хаьржина волу и пхиъ аьлча, и нахаца долу зер чӀогӀа хиларна дара церан дозалла. Ткъа Муса иштта къаьсттина чӀогӀа хьийзийначех вара цу нахаца. Ялташ хӀаллакдеш царна цӀознаш даьржича, Мусан тӀебогӀий доӀа до, доьху Мусага, хӀара бала дӀаайбе алий, дехахьа хьайн Деле, ийман дуьллур дара-кх оха. ДоӀа дой, бала дӀаайба, бала дӀа ма айббинехьа, шайн боьха хӀилла дан гӀоьрта, шайн ялтанаш чудерзадой, дӀадохку ялтанаш. Хьанна хаьа юха цӀознаш даржа аьлла, ийман дуьллуш ма дац хӀокхара-м, шайн керстаналле юхабоьрзуш болуш. ТӀаккха Дела ма ца Ӏехало. Делаца и хӀилланаш чекх ма ца довла. Дала кхара дӀадехкина долу ялташ нӀаьний дойтий, нӀаьнаш царна хӀаллакдойтий, кхечу агӀор зоь. Юха Мусага бала дӀаайбахь, доӀа до Мусас, бала дӀаайба, ца дуьллу ийман. ХӀинца хӀара доьлхуш, хӀара дӀадоьлхуш долу хьолаш, хӀара вай доцца хьахийна долу хӀара хьолаш, цу бану Исраилаш, жуьгтий бу-кх уьш, царна хуьлуш а дац. Муса тайпа ду, царна хуьлуш а дац иза. ХӀара къибтӀийнаш, мисархой, и ФирӀавн тайпа дуй, ша мисархой лоруш бац уьш къибтӀий. Олу церах, царна хуьлуш ду иза. И баланаш шо, и хи тӀедалар, йокъал, ва цӀий, хинах цӀий хилар, пхьидарчий яржар, цӀознаш, нӀаьний дар ялташна, и дерриге кхарна хуьлуш ду, кхара царна бехаш болу, кхеран лулахь бехаш болу, хӀокху бану Исраилашна, кху жуьгташна хуьлуш дац иза. ХӀорш Мусан тӀаьхьахӀиттина бу, и тӀаьхьа ца хуьттуш берш вуьш бу, и къибтӀийнаш бу, и ФирӀавн, цуьнан тайпа ду. Ткъа Муса тайпа хӀара тӀаьхьахӀиттина аьлла кеп ю кхоккхахь ерг. Церан тӀаьхьахӀиттар муха ду, довзур ду вайна. Иштта и церан баланаш, и зераш муха хуьлу аьлча, масаллина, хинах цӀий хуьлу, и хӀокху жуьгтичо схьаэцча хи ду иза, хӀокху къибтӀичо схьа ма-эцнехьа, цӀий хуьлу цунах. ТӀаккха хьогаллин, кхин тоха са доцуш, цу шен лулара вевза везачарах волчу цу жуьгтичуьнга, цуьнга схьалоцийта, ахь мала дехьа шена аьлла. Мала дайта гӀоьртича, тӀаккха хӀун хуьлу? ХӀокхунна карахь долчу хенахь хи ду иза, хӀокхо вукхунна бетий даьхьна цу къибтӀичун и мало воьлча, цуьнан и бага доьдучу хенахь цӀий хуьлу цунах. Иштта оцу кепара зоь уьш АллахӀа. Амма ийман ца дуьллу царна агӀора. ТӀаккха тӀаьххьара АллахӀа омра до Мусага, и хьайн къам а эций, аравала цу Мисрера, дӀавало хӀинца олий. Ваха везаш волу меттиг билгалйо хӀорда агӀора, дӀагӀо олий. Амма аравалар буьйсанна дехьа. Буьйсанна араволу Муса и шен тайпа оьций. 600 000 боьрша стаг. Зударий, бераш доцуш, бекъ боьрша нах, 600 000 адам хуьлу Муса царний арадаьлларг. Зударий, бераш доцуш. КӀезиг адам ма дац и, хӀоккхул долу адам буьйсанна арадала, цхьана агӀор дӀататтал доладелча, ФирӀавне хабар дӀакхочу, адам арадуьйлуш ду, цхьанаш дӀаоьхуш ду. Хетарехь Муса уьш эцна цхьанхьа воьдуш ву. Шен дерриге эскар оьций араволу ФирӀавн. Шен дерриге эскар, верриге хьаькам оьций, хьа араволу ФирӀавн тӀаьхьа хьодда Мусана. Ткъа Муса тайпа, кхуьнца берш, хӀорда тӀе кхочий совца, схьавогӀуш волу Муса и царна юккъехула цу бертий схьакхочу-кх нахана юккъехула. Адам сецна Ӏаш ду хӀорда тӀе а кхаьчна. Муса цу бертий схьакхочу. ТӀаккха гӀовгӀанаш дӀайуьйлало нахана юкъахь, ахь мича далийна хӀоккхул адам арадаьккхина. ХӀокху вола бахара хьоьга Дала, бахара. ХӀара меттиг билгалъяьккхина бахара, бахара. ТӀаккха кхин дӀа а хӀинца. Ца хаьа, Дала хӀокху вола боху-кх шега, хӀара ду-кх шега Дала дина долу омра. Шега Дала дина долу омра ду ша кхочушдинарг. ХӀинца хотталуш долу сурт ФирӀавнан кара хӀокхо уьш дӀалуш санна, я хӀорш берриге хӀаллакбийр болуш, ФирӀавнан бахьана даьккхинчу санна, ай бахьана Дала ма даьлла. ФирӀавн шен дерриге эскар эцна араваьлла, церах цхьаъ дийна ца вуьту ша, уьш берриге охьабохку ша. Церан дакъе тӀехула волу ша аьлла. ТӀаккха хӀун ду хӀинца кхидӀа? Ца хаьа. Амма хӀокху аьлла-кх соьга хьан вола. Дала дина долу омра хӀара ду-кх. Хи чухула дӀаваха вул хи ду-кх, тӀай дац-кх цигахь. Чу воьду-кх тӀаккха. Вохалур вац, хӀорда хадалур бац вайга. ХӀун до кхидӀа? ФирӀавнан эскар схьахӀутту. Вовшийн бӀаьргашна, вукхарна хӀорш, кхарна хӀорш а, вуьш а гуш, вовшийн оццул улле тӀе а кхочу. Хьан схьа тӀедогӀуш ду эскар, а кхеран кхин баха меттиг бац. ХӀокхахь хӀорда кеманаш дац, я кхин дӀасабовда агӀо бац, адам кӀезиг дац, 600 000 адам. ХӀорш хӀокху лаьтташ бу. «إنا لمدركون», уьш муьлхха цхьа тӀекхиа хьуна вайна. ХӀай Муса, ахь хӀама далийра тхо хӀокху, уьш хьан тӀекхиа хьуна вайна. ХӀорш моккхахь бу хьуна, бертахь бу хьуна. «كلا», олу Мусас, хӀан-хӀа, бакъ дац. Бакъ дац дукха чӀогӀа тешарца боху Мусас, ла ца боху Ӏарбойн маттахь декъа. «كلا» боху. И كلا, и аьттехьа дац иза. Ва муха дац? Вай даха меттиг бац, адонаш шо хьажахь, хьан гуш ма бу. Хьан тӀе ма кхаьчна уьш. «إن معي ربي سيهدين». Соьца сан Дела ву, цо нисвийр ву со нийса новкъа. А мичахь бу и некъ? Ца хаьа, и гуш бац, амма бу иза. Дела ву соьца. ТӀаккха Дала омра до Мусага, хьайн Ӏаса цу хӀордах тоха. И хӀорд бекъалой дӀахӀутту. Бекъалой хӀорд дӀахӀоьттича, хӀинца хьо хӀорда чу ваьлча, дӀа чу ма воьдий хьо? Вуьшта аьлча, хӀорд цигара дӀабаьккхича доккха ор дац и хила дезаш? А хӀокхахь ор дац. Нийсса дӀа некъ бу. ТӀаккха доккха хи лаьттина хаттал цӀун юкъа йолу бац цхьа цӀунна, декъа латта ду. Лаьмнаш санна, дехьа-сехьа пенаш санна, ирхбахана и хӀорд сецна болуш. Муса а шен къомаца, а дерриге адамаца цу хӀорда чухула чекхволу. И чекхваьлла, дехьа ша хьала ма-ваьллехь, и хӀорд тӀе а бахийта дагахь, юха цунах тоха и гӀоьртича шен Ӏаса АллахӀа омра до: «Собар, ма тоха Ӏаса», — олий. А хӀинца ФирӀавнан эскар вукху берда схьакхаьчча лаьтташ ду. А ФирӀавна вац кхин башха дӀогара Ӏовдал. ФирӀавн сецна лаьтташ ву, хьан чу ца волуш. ФирӀавн сацийнарг хӀун ду аьлча, ФирӀавнан гуш ду и сурт. ХӀара забарийн гӀуллакх даций кхеташ ду. Кхузахь дӀадиллина цхьа хӀума дуй шек ву иза. Цундела чувала ца хӀуттуш лаьтташ ву ФирӀавн чу ца волуш. Чу бохург хӀун ду, хӀинца и некъ, Муса дехьаваьлла болу некъ, и некъ лаьтташ ма бай хӀокхарна а маьрша, дехьа-сехьа бердаш санна ирхдахана доккха хий долуш. Делахь а ФирӀавн кхеташ ву хӀокхахь цхьа цӀена даций. ХӀокхахь цхьа тешнабехк буй шена хуьлуш. Кхеташ ву-кх иза. Цундела чу ца волуш лаьтта иза, делахь шен боьхалла, шен куралла Ӏадда ца юьту цо. Нахе олу-кх: «Гой шуна, суна хӀорда муха дӀасабекъна», — олий. «Суна некъ муха баьккхина гой шуна», — олий. Хьан гайтал делахь хьан чу вале, хьовсур ду вай некъ хьанна баьккхина бу. ТӀаккха шен кураллах ша-ша Ӏехалла я дӀа чу волу, цуьнан дерриге эскар оцу хин дозан тӀе хьан чоьхьа ма-даьллехьа, тӀаккха Дала омра до: «ХӀинца дӀатоха хьайн Ӏаса цу хӀордах». ДӀатуху, хӀорда ша ма-барра дӀахӀутту-кх. Мича ахь ду эскар, ца хаьа. Кхуза дарий иза? Цхьана дам дара. Кхин цхьа а доь доцуш, дерриге эскар, уггар тӀаьххьара волу эскархо а цхьаьна. А чу ма-ваьллехь, уьш чекхбевли, дӀаели кино, дӀакъевли уьш хӀордано. ТӀаккха догу бух бисина кхин нах ма бу эскарх боцуш болу. Цара, а, ФирӀавн мичара вала йиш ма яц и санна волу стаг. Дела ламо лийр ву. Хуьлийла дац иза шен цхьана вахана хир ву иза. Наха и дийца долийча, АллахӀа, вай хуьлийла шуна гойтур ду аьлла, АллахӀа тӀаккха. Хине нийсса цхьа ФирӀавн хьакхоссуьйту цуьнан дакъа. Кхечернаш ца кхуссуьйту, дина эскар ма ду бухадаханарг. Амма ФирӀавнан дакъа иза хӀорда йисте схьакхуссу, иза тахана а цхьаьна и дакъа лаьтташ ду. И дакъа цхьаннахьа даха меттиг а боцуш лаьтташ ду Мисрехь. Иза вала ца велла, и вала йиш яц бохучунна ца тешарг дӀагӀой хьожа. Вала йиш ю яц. Сема вац хьажа тӀе куьг тохий, къамел дай вистхуьлий хьажа. Иштта чекхдолу ФирӀавнан дерг. Ткъа хӀинца хӀокху боккхачу баланах чекхбевлла. ХӀара де Мухьаррам баттахь, 10-гӀа де, Ӏашура де. Цу дийнахь хуьлу хӀара гӀуллакх дерриге. И вай Ӏашура шара къинош гечдеш, марха кхобуш долу де, а цунах дара иза. Цунах кхобуш дара и жуьгташа, ФирӀавнах шаьш хьалха даьхна де ду иза Дала олий, баркаллина кхобуш. Мусас кхаьбнера иза, цуьнан къомо а, тӀаккха кхидӀа иштта цу тӀера кхобуш. Ткъа церах тар ца дала вайна цул хьалхара ТасуӀай и Ӏашура и, и ши де кхабар. Цу дийнахь хилла дара и болх. ТӀаккха хӀокхара хӀинца кху хӀордах сехьа бевлла, АллахӀ мостагӀа хӀаллак а вина, дӀабоьлхуш дуьххьара юьрта кхаьчча. Цу юьртахь го царна нах эсан Ӏибадат деш. Хотту цара, хӀара хӀун ду аша дийриг? Иштта тхан Дела ву хӀара. ХӀун до цо? Тхайн диканехь, вонехь цуьнга доьрзу, цо гӀо до тхуна. Дика болх хуьлуьйту, вочух лар а до тхо. ТӀаккха цара схьа а бохий, Мусага олу: «اجعل لنا إلها كما لهم آلهة». Муса, тхуна вехьа цхьа дела, дочеран делий ма-хиллара, олий. СубхьаналлахӀ. Тхуна дела вехьа, муха шу хӀинца ФирӀавнах хьалха ваьхнарг, хьалха даьхнарг и мила вара? Шу догӀу Мисар тӀера дуьйна, Мисар пачхьалкхера дуьйна шу хьадалош И элча массанхьа верг и мила вара? ХӀан-хӀа, кхин Дела веза кхарна хӀинца. Жуьгтий бу-кх, мел хӀуъа дийцича а. Кхин хӀун лардийр дара ахь цаьргара, жуьгтий уьш хилча? Ва хӀокху кепара доккха хӀума шайн бӀаьргашна схьагайтина, Мусайна елла йолу билгалонаш, куьг, лепаш, ва Ӏасанах текхарг хилар, цу текхарго Муса ФирӀавнан хьалха хилларг, цигахь бозбуунчалхошна диллина долу ийман, юха кху хӀорда чухула хьалхаш хӀорда бекъа а бекъа хьан сехьа бахар. ХӀинца кхин Дела веза шуна? ХӀаъ, кхин Дела веза кхарна. ХӀунда аьлча жуьгти боьха ву иштта. Иштта бен вевзаш вац жуьгти. Кхечу кепара вевзаш вац жуьгти. ТӀаккха дукха холчу хӀуттий дӀавоьду Муса. Цул тӀаьхьа омра до цигара Мисарера хьан сехьа бевлла, хӀинца цу Къудсе дӀа чу гӀо. ХӀинца йолу и Палестин, аца Акъса маьждиг долчу цу Къудсе, цу гӀаланга, цу гӀалане дӀа чу гӀо олий. Вукхара гӀур дац дера шаьш Къудс чу. Цигахь чӀогӀа зоьртала нах бу, цига чу догӀур дац шаьш. Ва муха догӀур дац? Вайша цига чу дахчахьана толам Аллахь схьабелла бу. Цу чохь муьлш балахь а схьадуьйла, хӀан-хӀа, догӀур дац шаьш. Ва муха ца догӀу? Дала омра дина вайга. Вайна мостагӀа хӀаллаквина, мостагӀа хьалха а даьккхина, мостагӀах вай хьалха а даьхна, схьадогӀуш дац вай? Ца догӀу, Муса. Хьайн Дела а эций, хьо гӀо, тхо кху ховшина Ӏаш хир ду хьуна. Дукха чӀогӀа холчу хӀуттий. Дукха чӀогӀа холчу хӀуттий Муса. Юха а. Цул тӀаьхьа Аллахь царна бекхаман: хӀинца шу цу чу 40 шарахь гӀур ма дац шу цу чу. 40 шарахь гӀур ма дац шу цу чу. Олий, Аллахь и тӀетосу царна. Цу Мисарера Сайна олуш йолчу меттехь 40 шарахь некъ бо цара. Цу Къудс чу кхача гӀерташ, дӀа ца кхочуш. Шаьш цхьана меттехь лаьтташ дуй ца хууш, и бухара латта Аллахь кхарна юха хьийзош. 40 шарахь цхьана меттера меттах ца бовлуш некъ бо цара. Ткъа Аллахь къинхетаме ву тӀаккха. Оцу юкъанна Аллахьа 40 шарахь гӀам-аренгахь, я цу лаьмнаш юкъахь цхьана меттехь некъ беш ма бу уьш, юург-мерг мичара долу кхарна? Аллахь досту-кх ман, салва олуш долу даар. Моз санна, цу моззал мерза а, тоьлла а долуш даар ду иза хӀора дийнахь, хӀоранна а. Иштта олхазар ду схьадогӀуш царна. ТӀаьхьа а вевдда, цхьа лаца агӀонаш лелош лело дезаш дац, хьан догӀий дӀахӀуттуш ду хӀора дийнахь олхазар неӀаре. Хьайн схьа а эцна, урс хьаькхина, хьайн кечдина диъчхьана волуш. Вуьшта аьлча, моз, цуьлла тоьлла даар, хӀора дийнахь жижига а, шайн тоьлла даар ду кхарна, хӀора дийнахь Аллахь хьалуш, хӀокху кепара боьха хӀорш боллушехь. ТӀаккха церан боьхалле хьажа хьо муха ю? Цара олу-кх Мусага: «Муса, хӀара деккъа цхьа хӀокху даарш тӀехь тхо Ӏелур дац хьуна». Вай муха деккъа цхьа даарш тӀехь? Дакъийна бепиг ду хьуна луш дерг. Тоьлла жижиг, моз тайпа цул тоьлла даар дац хьуна хӀора дийнахь луш дерг. ХӀокху тӀехь Ӏелур дац бохург ду, хӀан, ца деза тхуна хӀокху даарш тӀехь. Ӏелур дац тхо. Тхуна кхоьш, гарохаш, цу тайпа лаьттах хьалаболуш йолу хӀума еза тхуна. ТӀаккха дӀадуьло езахь, дуьло. Ас цхьа муьлхха юьрта чу гӀо, цигахь карор ю шуна цу тайпа ерг. Дала шайна стигалара доссийна долу даарна шу реза дацахь, дӀадуьло делахь. Хам бац шу. Иштта цул тӀаьхьа Муса воьду Далла дуьхьал шен товрат схьаэца. 30 де хан хӀоттайой, 30 дийнахь юха вогӀуш вина ша, шен меттан ХӀарун а вуьтий цу шен къомаца. 30 дийнахь юха вогӀуш вина ша, собаре хилалаш жимма олий. Воьду Муса. И марханаш кхобуш цигахь, цу Дала доссош долчу Товратан кечамна марханаш кхобуш схьавогӀуш волуш, и 30-чу дийнахь Мусас шен бага цӀанйоккху. ТӀаккха Дала хотту и хӀун дара динарг. Иштта хьажа ца яийта динера ша. АллахӀа, хьуна ца хаьа, марха кхобучун багара йогӀуш йолу хьожа миска хьожанал а шена миска хьожа санна юй, олий, кхин 10 де тӀетуху цуьнан. Цо йинчу цу гӀалатлонна кхин 10 де, кхин 10 де кхаба марха. ХӀинца хьан Товрат хьуна дӀадала дезаш йолу хан тӀекхаьччера делахь, кху гӀалатлонна кхин 10 дийнахь марханаш кхаба, тӀаккха чекхбер бу вай болх. ХӀинца догахь хилларг хӀун ду, 10 дийнахь Муса схьаван везачул а хьевелла-кх. И хье ма веллехь, Самири олуш волчу цхьана жуьгтичо, цо Жабраил малайк говранахь дӀадоьдуш гина хуьлу-кх цуьнан. И цуьнан говрано ког баьккхинчу меттера латта схьаэцна, и дӀадиллина хуьлу цо. И цо дӀадиллар бахьана а хӀун хуьлу, го цуьнан и говр дӀайоьдучу хенахь цо ког баьккхинчу метте буц йолуш. И кхета тӀаккха, и цо ког баьккхина йолчу меттехьа са ду-кх аьлла. Са шена денлуш хӀума ю-кх иза аьлла. И меттиг денлуш ю-кх аьлла. И латта хуьлу цо дӀалачкъийна, дӀадиллина латтош. ТӀаккха Муса хӀокху схьаваза хьевелча, цо нахе омра до, схьагулде деши, олий, деши ладой цунах, цхьа эса а дой, цуьнан бага кхуссу и латта, тӀаккха и чуьра аз а долуш, эса хуьлу-кх цунах. Нахе олу цо тӀаккха: «ХӀара ву Муса Дела, хӀара вицвина цо». 30 дийнахь схьаван везаш вара, хӀинца и Дела лоьхуш лелаш ву иза, хӀокхахь вуй ца хаьа цуьнан. Мусас лоьхуш волу Дела хӀара ма ву. Догахь хьабогӀуш хенахь, новкъахь, дехьа юьртахь а кхарна, гинарг эса ма дарий, наха Ӏибадат деш. ТӀаккха и эса а дой, я хӀара ву хӀара Дела Мусас лоьхуш волу. И цхьа кхочур ву иза, хьадуьйла олий. Цу эсана Ӏибадат дан буьйлало нах. ТӀаккха Муса схьавеача, оцу гӀуллакх тӀе кхочуш, цунах юха холчу хӀуттий Муса, шен вешера бехк боккхий, юха шена а, шен вешина а Деле гечдар доьхий, нахе олу: «ХӀинца аша динчух тоба де Деле». ХӀун де шаьш? Тоба муха дан дезаш ду? Вай санна, Деле гечдар дехчахьана долуш дацара церан тоба. Церан тоба дара вовшийн байа безаш бара-кх цара. Дала бода тӀе а баийтина, цхьа цхьаннена гуш воцуш шен ка яьлларг уллера вовшийн вен везаш цара. Иштта дукха адам доьаццехь и церан тоба дар. ТӀаккха шен къоман юкъара ийман диллинчех уггаре тоьлла волу, уггаре ийманца чӀогӀа волуш волу 70 стаг оьций, Далла бехказавала воьду Муса юха а. ХӀинца хӀара гӀуллакх дӀадирзина, тоба дина хӀокхара. Иштта вовшийн байина, хӀинца и гӀуллакх чекхдоккхуш, иштта тоба дар Дала и тӀеэцний аьлла, юха АллахӀана тӀевоьду-кх Муса. Шеца шен къоман юкъара уггар ийманца, динца уггар тоьллачех волу 70 стаг оьций. Уьш эцна цӀа вахча, и цхьа нур долчу метте Муса дӀавоьдий къайла а волий, юха схьавогӀий, къобалди Дала тоба олий, и хабар схьадеача, вукхара олу: «Муса, и хьайн Дела ахь тхан бӀаьргашна ша ма-варра схьа ца гайтахь, оха ийман-м дуьллур дац». Ойла йиш, Уггар тоьллачара, уггар ийманца, динаца болчара деш долчу къамеле ойла йина. И ша ма-варра тхуна бӀаьргашна ахь схьа ца гойтий хьайн Дела, оха ийман-м дуьллур дац. Аллас тӀе Ӏаштиг тухий, и верриге хӀаллакво. И 70 стаг а метташ болччехь хӀаллакбо уьш. Муса схьавогӀу Товрат дохьуш. Схьадеана долу Товрат, хӀара ду хӀинца Дала даийтина долу омра. Вукхара: «سمعنا وعصينا». Хаза а хезий, тхо Ӏеса а ду-кх хьуна. ТӀаьхьа-м хӀуьттур дац тхо. Ва и хӀун ду аша дуьйцург? ХӀуьттур дац. Схьагайта цу чохь дерг хӀун ду цкъа? И атта хӀуманаш далахь цу чохь, къобалдийр ду оха, дацахь дийр дац оха. Ва муха? ХӀан-хӀа, дийр дац оха. Хьовсур ду вай, до ца до. Аллаха лам хьала а боккхий, шен бухера бух боккхий лам ма кхарна тӀехула тӀе а кховдабой лам. Ийман дуьллу аша я ца дуьллу? МуьтӀахь хир ду шу я дац шу? Дала хьалха гора а эгий, шайн яххьаш хьала а хьежош, шаьш сужудехь доллуш, шайн яххьаш ирхъерзийна, лам шайна тӀебозарна кхоьруш: «سمعنا وأطعنا», тхуна хаза а хезна, тхо муьтӀахь ду хӀинца. Олий, иштта бацара уьш тӀаккха иймано хьовзийна я Мусах тешаран тӀебаьхкина, ламмах кхерабеллера-кх уьш шайна тӀебожарна. Иштта боьха бу жуьгтий. Иштта кхидӀа а дех дӀадара церан хьал. Делахь хӀокху доцца вай тӀехдолчо цу юкъара вайна гойтуш, довзуьйтуш долу хьал цу жуьгтийн боьхалла. И вай доцца хьахийна долу белхаш, догӀу Мисрехь дуьйна хӀорш схьабогӀуш, хӀорш зер, къеллаца, йокъонца, хиш даларца, цӀознаш, маьнний, хих цӀий хилар, пхьидарчий, ва боьха Ӏасанах текхарг хилар, куьг лепар, цу Ӏасано дӀайиъна йолу важа текхаргаш, хӀара хӀорда кхин хӀун хила дезара? Аццул яккхий билгалонаш шайна гойтуш, схьабаьхкина боллушехь, тӀаккха а хих сехьа бевлла, дуьххьара шаьш нахана тӀе кхоччехьа, тхуна а вехьа Дела. Юха баха а бахана, юха баккъалла а, юха а цу эсана Ӏибадат дан дӀахӀиттина. Лоцур дац оха, ва Дала чу гӀо бах шу, хӀан-хӀа, гӀур дац тхо, хьайн Дела а эций гӀо хьо. Тхо гӀур дац цу Къудс чу. Юха Ӏесана Ӏибадат дича, Далла бехказа вала, шеца уггар тоьллачех, уггар ийман чӀогӀа деш, уггар динаца беш, 70 стаг эцна вахча цара дуьйцург, и хьайн Дела ахь тхуна ма-варра хьа ца гойтий. Оха дуьллур-м дац ийман. Юха а товрат дохьуш хьавеача, бух бисинчарна хьовсал хӀара аьлла хӀаллакби донаш. Ийман са дуьллу, ахьа хӀун дуьйцу? Хаза-м хеза тхуна ахьа дуьйцу, тхо Ӏеса ду-кх хьуна. Дуьллур дац ийман. Ва муха дуьллур, иштта дуьллур дац, схьагайта товрат чохь дерг хӀун ду хьадийца цкъа, я тхуна лело атта хӀуманаш дуй, дуьллур ду, дац, я дуьллур дац. Лам тӀехула хьала а баьккхина, бухера бух баьккхина, лам тӀехула тӀекховдийна. Дуьллу я ца дуьллу? ТӀаккха дуьллу ала дезаш хуьлу, амма цу диллинчу тӀехь чекхболий юха а ца болу дера-кх. Иштта боьха тарих йолуш бу жуьгтий. И тахана шаьш бусалба нахаца къуьйсуш долчу цу Къудс чу баха баьхьна а бац. Чу дахчахьана девлла шу, хӀума дан дезаш дац шуна. Шу тоьлла ду шуна, Дала йина ваӀда ю хӀара. Чу дахчахьана толам вайгахь бу, хьадуьлло, кӀезга ма бац. 600 эзар беккъа божарий аццул. Хьадуьлло чу дахийта, хӀан-хӀа, догӀур дац шаьш, хьайн Дела а эций гӀо чу. Бохуш, оцу кепара, шуна ваӀда йина меттиг ю шуна хӀара Дала шу хьадагӀахь, аьлча, и къобал ца йина болу нах а тахана Къудс къуьйсуш бу-кх бусалба нахаца. Иштта боьха тарих йолуш бу жуьгтий. ТӀаккха цу Мусан АллахӀа делла хилла долу муӀжизат а, иза Ӏасанах текхарг хилар, куьг чета а доьллина схьадаьккхича, иза лепаш хилар. И дара. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай тховсенна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.